Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E hoben landador Britanico Adam Peaty, di 20 aña awe durante competencia Britanico a landa 100 meter den tempo di 57.92 seconde. Aki e record di 100 meter sosla cu tabata riba nomber di surafricano Cameron van der Burg. E seleccion di ping-pong lo participa den torneo na Republica Dominicana cu 3-1. For di 21 pa 28 di april ta tuma luga torneo di ping-pong pa muchanan entre 15 y 18 aña. Aruba lo participa cu tres hungado, uno di 11 aña, di 12 aña y uno di 14 aña. Mandando e muchanan mas hoben pa nan gana mas experiencia pa e proximo torneo. Nos a prepara hopi duro, nos a prepara pa 7 dia pa siman, o sea, 7 dia pa siman nos ta preparando y ya, nos ta spera cu nos bay haci un bon actuacion. No nos bay gana, pasobra ta mucho grandi di 5 y 18 aña, no nos por gana, pero nos ta preparando pa e next torneo cu ta su categoria. Aki pa gana mas experiencia. Si, mas experiencia. Nan tambe ta subcampeon di Caribe na december, awor nos bay pa un categoria mas halto, ora cu nos ta toca e torneo, nos bay por bin cu e campeonato. Cai. Entrenamento nan bay manera Rudy ta desea asina? Si, entrenamento bay cu mi ta desea, nos ta entrenando 7 biaha pa siman, nos ta un pa prome biaha, nos ta train 3 pa 4 ora pa dia, entonces e bay como mi kier. Mira cu nivel a cuminsa subi poco poco? Si, a cuminsa subi, porque mucho como Chen Ho gana di 11 aña, gana B class, gana Alfred León, jugador como Juni Ras, diferente tambe, nan bay A class, ta yendo bon. Mucho nan tin bon caminda pa ping-pong. Ajá, spera cu nan ta sigui. Biaha pasa nos tin un bon generacion di Mario Lobo, su, Vivian. Awor e generacion aki nan, mi ta pensa cu ta bay mesmo caminda.